Iznad one šume, ono brdo što se vidi. Desno samo. Lijevo. Prvo brdo, ovako je bravo. A sad ti stina se... Ovdje ima kruška gor. Špicoma, je. Do šume. Na ovaj špic trebamo. Znači, ne morate mene pratiti, samo znači gledati. Gdje? Špicoma je gor, pravo.
Kaljuge je u pičku. Ha? Joj, kaljuge. Oči, krenuli su, odati oči. To je bugi, jadno. Prvo dami, pa naski za peši, ja krenji, ja bačo ono, ne znam da se vratili svi.